tenh ṭhan lai i piangthar taktak khamhnak a co cangmi nih hin mah le mah nunnak i lak khawh si maw? Cun nunnak amah le mah ai lami hna tahchunhnak ah ai la, a lar ngaimi nih hin nah hri i awk ti bantuk bantukin ummi hna hi tah khamhnak an co ko lai maw? An pianthar lo ruangah dah an tuah, pianthar buin tuah khawh a si hnga maw? Mah hi kong hin keimah nih chim hmasat lai i cun sa cung te nih a van ai. Kei ka zumh ning ahcun a tlangpi in a pakhatnak cu piangthar taktak a si ahcun mah le mah a nunnak aa lai lo aa la pakhatnak ah ka zumh mi si. I a lami hi piangthar taktak a si Bawipa ai bochan taktak mi a si a fiang mi si ai lak awk zong a si lo ti ka zumh. Cun a sim sihmanhsehlaw minung cu piang pianthar hnu zongah hin ruang tampi ruangah mah le mah i thah herhnak um kho. I mah le mah i thah herhnak hi a um kho i cucaah cun a piantharnak Pathian nih tazik a khetnak le Pathian thinlung ah member a si cangnak kha zeihmanh nih a hrawk kho ti lo. Sihmanhsehlaw vawlei cung sinak ah mah le mah i thah lo ahcun a si khawh lonak kong pakhat khat a um kho ve. Tahchunhnak ah nu pakhat cu ralkap nih an kulh an kulh an kulh i tlaihhrem an tim i luatnak um ti lo. Pistol ai ken i mah pistol ai ken i hi hna pawl nih an ka tlaihhrem lai ka mual an ka phoh lai a ti lai mah nak amah le amah ai thah si cun kha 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 nu kha cu thihnak te hna hi ruah a herh ngaingaimi a si a um kho ko ti kha ka ruahmi si kha ruangah khan a khamhnak kha a sung hrimhrim lai lo ti kha ka ruah cun pahnihnak ah molh ruangah si kho cun tlin lo ruangah si kho cun a chini nih khi a pek ruangah a si kho i ti lo kho lo dirhmun zong a si kho i a biapi bik cu a pianthar phot ahcun a piantharnak kha zeihmanh nih a hrawk lo i amah tuahsernak amah nih ai tinak le ti lonak nih khan a hrawk kho lo ti kha van chim ka duh i sa cung te nih thuk deuh in van bet lai cu. U Thawng chimmi kha a tling a ṭha ngai vei bet awk zong cu ka hngal tuk lo nain a van ka pek ve caah kaa khat ka van chim lai. Suicide mah le mah nunnak i lak ti hi naam in i lak zong kha lak si rua te ka ruah cun hri i lak i hri nih awk zong kha i lak si rua te ka ruah cun cheng i va zuan zong kha i lak si ko rua te ka ruah i cucaah tahchunhnak U Thawng nih tahchunhnak van lak bantuk khan Khrihfa a simi piangthar kha biaknak dang a do bakmi rual nih khan tiah zomhtaih serhsat in dawi hna selaw cheng khoi maw cheng thi khawhnak hna khin va zuan zong khi nihin i mah le mah nunnak i lak tiah chiah khawh a si ko rua tiah ka ruah. Cucaah cun pakhatnak a van chim ka duhmi cu a piangtharmi cu khamhnak a tlau kho hrimhrim lo. A pahnihnak cu piangthar hi vawlei nih a chuahpimi khuasak tintuknak leiba maw, nungak ruangah maw, tlangval ruangah maw, lungrawh in a lungrawhnak kha hri nam in si in a phisin awk si hrimhrim lo. Kha a tlangval ruangah maw, a leiba ruangah maw, hri ai lak i nam in a nunnak ai lami si ahcun khamhnak a tlau kha si loin a rak pianthar lo bia tu kha si. I cucaah cun khamhnak a tlau lo. Cun khamhnak cu zei bantuk nun hrawhnak le nupa sualnak zong zei zei bantuk sualnak nih khan a hrawh lo caah a khamhnak a tlau hnga lo. Sinain nihin Laimi lak i hri ai awkmi, nam ai la ai thatmi pawl hi va zoh rengreng hna law piangtharnak in piangthar lo deuh an si hrimhrim ko lai. A tlangpi thu cun a phi vun chuak ka duhmi cu piangthar cu amah le mah a nunnak ai lak awk a si lo ti kha chim ka duhmi si. Asinain fak tuk i vun chim a si ahcun cu ram kha ram ah tiin hal ding kha tampi na ngeih lai caah zakhat ah point khat maw zakhat ah zeimaw cu minung nih chim awk kan hngalh lomi boruak te hna kha um kho. Sinain hi a tlangpi thu cun hri nai lak i lungrawh ruang i hri ai lak a nunnak ai lami na si siah cun hnemtu Thiang Thlarau na rak ngeih lo tu kha a si ti kha chim ka duhmi si. Cucaah thih si cun hell ah kal lai. Hell ah kal lai nak a ruang cu amah lam ai thah caah si loin. hnemtu thlarau a rak ngei lo mi piangthar lo a si ca tu khan a si ti kha a tawinak in a chimmi kha vun chim ka duh ve mi si.